Ah, yes, comrades, good morning. Mwasuka bwanji, mwaswera bwanji, komanso ena muli bwanji? Ah, comrades, lero ndingonena chonchi, ndiyambe chonchi. Choyamba, Malawi, tentazuzule na chipani cha DPP. Sabata iyi kuyamba lero kuzafika Friday. Taona ndi zomwe zakhala zikupangika ku DPP. A DPP atibwezera kumbuyo kwambiri ngati dziko. Chipani cha DPP chapangisa ku Malawi kuno kukhala ngati anthu ankhanza, pamene anthu ankhanza ali ku DPP komweko, chifukwa chisankho chimene chilipochi, dziko lonse lapansi likuyang'ana ku Malawi. Anthu amene akuyang'anidwa kwambiri ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika tinamchosa mpampando wa president 2020 chifukwa cha ukalamba, koma anzathu a chipani cha DPP sanamvesese zimene zizi, kuti Peter Mutharika tinamchosa pampando chifukwa cha ukalamba. We removed him because of his old age. He was not, he was making old decisions, or at all he was not even making any decision for this country to move ahead, or to move forward development wise. So Amalawi, chipani cha DPP tachioneni bwino. Ino mamembers a DPP, taona ni bwino chipani chanucho mmene chilili pa nkhani yokhuza democracy ku Malawi kuno. Chipani chimene chichi chatipangisa manyazi kwambiri, chapanga zinthu zokhumudwisa. Of course, multiparty democracy kumakhala kupikisana, kumafuna mavoti kwa anthu, koma na chipani cha DPP ayi, sichinatipangire ubwino ku Malawi kunoko, chifukwa chokuti chimazi anthu aku DPP amaziwiratu kuti Peter Mutharika ndi okalamba. Amalawi tonsefe azipani zina timaona ku DPP kuja kuti, ah, a Peter Mutharika ndi okalamba, koma kuchipaniwo sanaone ukalamba wa Peter Mutharika. Ndi nkhanza zazikulu kwambiri, and I don't know why achipani cha DPP anapanga zimene zozo, kumpanga endorse munthu yemwe tinamkana kale 2020 kuti ndi okalamba. Why did DPP endorse this old man? Taonani panopa, Malawi, tindi chiyembekezo toti tione Peter Mutharika akuyenda kumpoto kuno, tione Peter Mutharika akuyenda pa Central Region, ku Eastern Region kapena ku Southern Region. Peter sakuyenda, even kuMangochiko ku Page House sakuyenda, even ku Blantyre, kuNyambadwe sakuyenda ku Blantyre. What is happening in DPP, hmm? Makamaka ndi ndani ku DPP akupanga ziganizo zopusa nga zimene zizi? You can't endorse a leader who's old. Ndimene zizili kuMalawi kunoko. Pa kampeni timafuna zisogolo ziyenda, osati running mate kumayenda. Running mate palibe amene angamsatire running mate ayi. There's no way we can follow Jane Ansah kuti akhuza kutenga chipani cha DPP ndipita nacho kusogolo. Jane Ansah is new in the party. Nanga mikhalakale enawa, enawa mikhalakale ya ku DPP mmaganiza bwanji? That's why mikhalakale yambiri ku DPP simafuna kutenga usogoleri, mulibe nzeru. So a DPP mukanakhala anthu anzeru, bwezi panopa tikuona anthu nkhope ya chilendo ili pa ballot paper apart from Peter Mutharika. So Peter Mutharika ukalamba wake sikuti kamene tinamona kuchipani ayi, azi kuziko kuno ku Malawi kunoko konse kuno aPeter Mutharika tinaona kuti ndiokalamba. Kandi aku MCP anaona Peter Mutharika ndiokalamba, aku UTM anaona Peter Mutharika ndiokalamba, aku UDF anaona Peter. Dziko lonse la Malawi, dziko lonse la pansi likudziwa kuti aPeter Mutharika ndiokalamba. So comrades, Malawians, ku DPP kaakuuzani fundo za mtundu wanji, ndaboza. DPP kulibe fundo yomwe angatiuze yogwira mtima apart from respecting the age of their president. Anapanga okha mistake. Panopa sakuyenda, it's because of their own mistake, kusamva kwa anthu ena apang'ono osaphunzira bwino omwe sangathe kulamula chipani chimene chicha. Anthu anzeru ku DPP akhala aliko, koma anachokako. Saulos Chilima anachokako. Chonde pepani, ndikumabweza bwereza, koma kuti akhuti kumva ku DPP akuti amvese bwinobwino, tizibwereza bwereza. Mukanayikako munthu wanzeru ku DPP kuti pakhale competition yabwino pa democracy yathu. Kwamunayika munthu nkhalamba, panopa pakulephera kuyenda. Olo angayende, sikuti zimene amakamba zimamveka ayi. So you have wasted 5 years ku opposition without failing to organize your party. Anthu aku DPP ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri, ndino anthu okhumudwisa, ndipo you don't have even future for this country. Utsogoleri wa dziko lino ku DPP siukuonekanso, ndipo mwinanso DPP ikuzakuthera pomwepo pa 16 September. You are so pathetic, anthu aku DPP, Ndale mukuzati munthu ndokalamba, kuma mkakamiza kumika pa ballot paper. What sort of politics is that? Afuna apindule chipani kwanuko ni ndani? Anyamata nonsenu ochenjera zoona ku DPP ukoko, azimayi ochangamuka ngatino, kumanga chiya cha endorse munthu okalamba kumika pa mpando. Pamene tinamchosapo Amalawi pa mpando wocho chaukalamba omwewo, eh? Ndekuti zaka zabwera mbuyo panopa. Is he 75 years or 70 years? Munthu is above, is close to 90 years. You are forcing him. Aya, ndi pangolini. Pangoliniso nayonso amakalamba. Pangolini wanuyo, kamati pangolini wanuyo wakalamba, mwamkalambisa ndiniyo, anthu opanda nzeru aku DPP. Let me talk apopo za DPP. Mwamva, sizakambaso kwandakuuzani. Aku DPP ndinu zisiru, ndinu anthu opusa kwa basi. That's why munalephera kuyendesa ziko libwinobwino. Anthu anzeru munachosa kuchipaniko, usiru umenewo. Nde panopa musamati namizo iya, tikalowa boma tizasintha chakuti chakuti. Iyayi, inuyo musinthe kaye usogoleri, musinthenso kaye maganizo anu, your mindset ku DPP uko musinthe. Ndamene mkuononga Malawi ndi ndale zanu zopusazo, chifukwa mukawina muzalamulira Malawi tonsefe tizavutika chifukwa cha madecision opusa amene mwapanga ku DPP kumene koko. That is number one. Number two, let me talk about Chakwera. Chakweranso nayenso ku MCP uko, nanso aku MCP ndi mzisiru. Aku MCP namwe ndinunso zisiru kwambiri, makamaka azatha pa Central Region. You are very useless people. Mukuziwiratu kuti niyo kuti aChakwera akhale pa mpando, it was because of agreement ya Tonse Alliance. Koma leroli mupanga pretend, aChakwera is pretending ndi zisiru zimene zazungulirazo kumati ayi, MCP boma. Boma limene lili alipo aChakwera ngati mtsogoleri, tinachita kusonkherana ati boma limene lili. And panopa tikuona zowawa kumalawi kunoko chifukwa chokuti tinasonkha nawo kuti boma limene likhalepo, koma mukudyera ndinu nokha MCP, makamaka ku Central Region. What sort of people are you, Nde chilungamo chene mungatize panopa choti mukalowa mboma muzapanga chilungamo, muzapanga chilungamo cha mtundu wanji, pakupeza kuti panopa nthawi imene iyi ndi mgwirizano omwe unapangisa Chakwera kukhala mboma inali nthawi ya UTM, Saulos Chilima, mwina Dalitso Kabambe. Panopa so Saulos Chilima namwalira. May so keep in rest in peace. So ako MCP nanunso, you must think. Mukakhala phee, musadumphe step imene iyi yayi. Muli mboma MCP, mwaononga boma linokha chifukwa choti munathawa mgwirizano, mgwirizano omwe unalipo pakati pa MCP ndi UTM. IMCP munapsangira. Panopa zikukanikani, mwalephera kuyendetsa boma choti munaswa chipangano pakati pa Saulos Chilima ndi Chakwera. Ndene loli panopa MCP mukamayenda kumauza anthu, iya, ife tikaloti tikapitiriza kukhala boma tipange zaku zakuti. Boma lake liti? Nanga amene tinakwikani boma ife muzatipangira cha? Amene tinasonkha nawo boma limene, mutiuza chani cha nzeru? Don't fool Malawians, IMCP. Chakwera must not be fooling us. Ndife okwiya ati Amalawi. Amene simunakwiye ku Malawiso kuno ndinu zisiru, mwena kukhala ukalika panopa. Uyu Chakwera ni boma because of us Amalawi. Tinapanga mgwirizano kuti akhale pampando. Chakwera anaphwanya mgwirizano wa Tonse Alliance. Why should we trust him today kuti akhuza kulamulanso zikoli for another 5 years? Akati akapangamo chani boma muja? Chifukwa fundo zambiri zomwe tinagwirizana kuti tilowe mboma, Chakwera anaziphwanya. Panopo wapanga fundo zani zabwino? Papeza ali mu office akulephera panga ziganizo. For 5 years it's been a failure. Anthu akuba ndalama sakuamanga, maministers akupanga ma mistakes sakuachosa. What sort of a man is this? Macontract aboma anatipasa yekha, koma kulephera kukwanisa kwapasa anthu ndalama bwinobwino. What sort of a man is this? So kwa MCP nakonso kukuli visiru kwambiri. Munampanga endorse munthu uyu ali wokanika. Mukuziwiratu Chakwera inde ndi wachinyamata, koma nzeru zake nzaukalamba, mwinanso kuposanso Peter Mutharika. Somebody anowa mboma, kulowa mboma si chophweka yani. Chakwera panopa kuti ngati munthu, because tinasonkherana kuti akhale pampando, lero la kuti tembenukira. Komanso mwina kuza ku MCP, maliro a vice president a Saulos Chilima yemwe Chakwera anapanga naye mgwirizano, maliro ake sakuveka bwinobwino. Kampeni iyi simukutchulapo kodi zinayenda bwanji kuti Saulos Chilima amwalire? Ripoti ya ndege mpaka paleropa aChakwera sakuitulusa. Chifukwa chani? Munthu uli mtsogoleri wa ziko, why didn't he enforce people or organizations omwe akanafufuza ndege bwinobwino ija kuti chinapha Saulos Chilima ndi chani? Ati iMCP mpaka lero akulephera kutipepesa Malawi potiphera munthu wathu yemwe anapanga, anathandiza kwambiri kuti aChakwera khale pampando. MCP akulephera kutipepesa nthawi iyi. Pano pa MCP mkanakhala ndinu anthu okonda chilungamo, boma lakukanikani, mukanangopanga handover to UTM basi. Sibwezi mukononganso nthawi yayitali kumakambakamba, kumayendayenda. AChakwera sibwezi akuyendayenda kumangorumbarumba opanda fundo across the country. So ku MCP uku kunakonso kuli visiru kwambiri. This is not the time to endorse a leader. Azisogolera chipani azisankhidwa convention, osazangopanga endorse. So Amalawi, musaone MCP kapena DPP ngati anthu othekera kulamula dziko lathulu mwa ubwino. Forget about it. Anapanga endorse anthu okanika deliberately for the sake of the few to benefit out of that. So comrades, Malawians, I have to be serious with you. Ngati mufuna dziko lathu lipite kusogolo, musavotere munthu yemwe ampanga endorse kuchipani kwache ali wopanda nzeru, kumamutchula kuti pangolin. Pangolin, APM si pangolin ayi, ndi nkhalamba. Pangolin wake wakalamba. Uyu Chakwera si pangolin ayi, ndiokanika, ndikathyali uyuyuyu. Amayiwala zomwe Amalawi tinampangira 2020 kuti akhale pampando. Wakhala kutinyoza, wakhala kutipangisa zinthu kuvuta kwa basi. Wapanga moyo yathu kumalawi kuno kuwawa kwambiri iyeyu Chakwera yuyu, chifukwa chophwanya chipangano, agreement ya Tonse Alliance. Ndi Amalawi awawa, anthu awawa akamayenda muzingovoona ngati visiru. These are useless people, iMCP awo ndi a DPP. Comrades, let me say this: a DPP madera ena ngati kuNtcheu kuli wina wake kumene koko, Norman Chisale, akumanena kuti DPP ndi UTM ndi chipani chimodzi, therefore anthu avotere DPP. Zabodza. Chisale ndi amene wanaononga APM, Mukhito ndi amene anaononga APM, Madamu Mutharika ndi amene anaononga APM. UTM ndi DPP sakupanga kampeni imodzi, zabodza, kulibe zimene zozi kuNtcheu. Chimozimozi kuMangochiso, ena atiuzanso kuti ayi, kuMangochi anthu akuti ayi, DPP ndi UTM akuyenda limodzi. Ayi, chipani cha UTM chikuyenda chokha. Dalitso Kabambe amene pa ballot, that's it. Palibenso china chopasipota amene popo ayi. Kaya kuli migwirizano ina imene kupangidwa, iyoyo sikuziwika ndi chipani kapena ndi usogoleri wa chipani cha UTM. Ena afe tikupanganso kampeni, sitikuziwa kuti DPP ndi UTM akugwira ntchito limodzi, ayi. So comrades, kuNtcheu ndi kuMangochi, kuMakanjira, kuChiphole kumene koko kulibe kunena kuti UTM ndi DPP agwira ntchito limodzi, ayi. Komanso kuchipani cha DPP, apapa tikuzuzula akuluakulu a chipani, koma mamembers a DPP ndi mamembers a MCP, ngati mufuna tikhale bwino Malawi muno, votera Dalitso Kabambe basi. Don't vote, don't waste your time kuma kuti ndifera chipani. Chipani samachifera kumalawi kunoko. Chipani mukuchiferacho chikulephera kufera agreement ngati MCP. MCP ikulephera kufera agreement yomwe inapanga kuti akhale boma Chakwera. Ndiye ino mufera chipani ngati nda ndinamisalaso nanunso mamembers aku chipani cha DPP ndi UTM ame ndi MCP. What are you doing? Atsogoleri awo ndosapanganika. Chene mukuwafera ndicha tengani ndalama zawo, tengani nsalu zawo, valani, koma voti onani munthu amene angatukule dziko lathu Malawi chaka chino. Kampeni yathu njo tikufuna munthu yemwe angasinthe zinthu zomwe zalakwika ndi chipani cha DPP, zomwe zinalakwika, zomwe zikulakwika ndi chipani cha MCP. MCP ndi DPP awononga dzikoli. Tikufuna munthu yemwe angapange iron out mavuto amene wawo, angathane ndi mavuto amene atiwonongera chipani cha DPP ndi chipani cha MCP. Ndi munthu woti akuziwa kuyendesedwe ka chuma, ndamene tikufuna panopo. Sitifuna munthu wa ndale ayi. Ndale ndi zimene akupanga Chakwerawo ndaku MCP, ndi zimene akupanga DPP ndi APM wawo, kumpanga endorse munthu pamene anthu ena sanamfune munthu uja. So comrades, Malawians, ndikuyankhula koma zikundipsesa mtima kuti chilungamo panopa munthu wina akuchoka uko, Chakwera kuchoka uko kumayendayenda, Chakwera kumauza anthu zabwino zomwe angazapange pamene akulephera kupereka daliso kwa Malawi pa chimene ndinampasa, kumpasa usogoleri out of agreement. Tinagwirizana ati boma lili ndopanga tonse la Tonse Alliance, koma naphwanya chiganizo cha Tonse Alliance. So anthu okana ophwanya chipangano, how can you trust them for another tenure of office? Comrades, this is what I can share with you. Anzathu amene mwina mukhala kuti mukutithandiza pa campaign, be honest with yourself. Don't promise anthu kuti tikupasani thandizo pa campaign pamene mulibe kuthekera. Campaign ya chaka chino aliyense akuyenda bwinobwino. We are doing a good campaign on our own. We don't need so many promises for nothing. What you are doing here at home, zetupanga kunoko kumalawi kunoko panopa, tikupanga kampeni yopanda ndalama because ndalamazo tilibe, koma chomwe tikufuna, tikufuna dziko lathu lisinthe. So don't promise akuluakulu achipani kapena promising anthu ena amene apanga kampeni kuti muwathandiza kampeni. Masiku akutha awawa. Ngati mulibe kuthandiza, siyani. Ife ndi umphawi wathu kuno kumalawi tipanga kampeni. Ndipo kampeni yathu ikuyenda bwino kwambiri chifukwa Malawi tifuna chilungamo. Katipanga kampeni tili maliseche, musatipange kuti yayi, mutithandiza kuti tivale malaya. Tipanga kampeni iyi mwa umphawi wathu. Kaya tilibe nsalu ya chipani cha UTM, tipangabe kampeni. Uthenga wabwino ndimene Dalitso Kabambe akutiuza kuti tikuuze na Malawi, omwe chipani cha UTM chikutiuza kuti tauza Malawi. Dalitso Kabambe manifesto yake ikunena bwino kwambiri zomwe ngazapangire dziko lathuli, komanso zikuoneka ndi maso kuti zimene akukamba Kabambe ndi zotheka. So tili nawo anthu omwe azagwire ntchito imeneyo kuti zinthu ziyende mmene Kabambe akunena manifesto yawo achipani cha UTM. Ku UTM kuku tisanyadirenso kwambiri ayi. Mamembers ena a UTM muliko, zinthu zikamayenda bwino inu mangonyadira osapanga china chilichonse. Nanunso mamembers a UTM musakhale onyada kapena mitima yoyipa ngati mene ali mitima yoyipa ku DPP kapena ku MCP. Mamembers a UTM, ngati mufuna kuti zinthu zikhale bwino kwambiri kuposa mmene zili panopa, muzipereke kwambiri. Siyani kunyada, siyani ulesi. Kapali galimoto ya chipani, yapaseni anthu akagwirire ntchito, siyakukhala panyumba panu galimoto imeneyoyo. Kunyada muchipani kumagwesa boma. Kunyada muchipani mumapangisa msogolo wanu kukhala kuti azimtukwana anthu. Chonde achipani cha UTM, nanunso musamanyadire kwambiri. Don't be too much complacent kuti muwina, muwina basi kumangonyada. Katundu wa chipani gwirani nayo ntchito, apaseni anthu anzanu nawonso agwireko ntchito. Tonsefe chopanga chathu nchimodzi, cholinga chathu nchimodzi, tifuna Dalitso Kabambe awine, koma tisamakulani mtima. Teni tipasane mpata, teni tipasane, tithandizane m'maganizo kapena support ina yonse tingapange kuti zinthu ziyende bwino. Comrades, good morning.